Liuz nor jiex daaih nduov, mbuo jangx ih hnoi, ih hnoi nor mbuo baamh mienh liepc daaih benx 1 deix, 1 deix ndeic. O, mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx 1 deix benx Yesu paan nangh nyei hnoi. O, dorh ziec Tin-Hungh mbuo mienh muoz-doic. Mbuo gorngv Yesu paan nangh, mv baac ih hnoi taan Ging-Sou nyei leiz se, Ging-Sou nyei waac se mv zeiz gorngv taux Yesu paan nangh, mv baac mbuo gorngv taux 10 diuh leiz-latc. O, laengz zingh Tin-Hungh buatc gauh an jienv naaiv yaauc nyei. Liuz nor mbuo buatc zinh ndaangc Faa^li^si Mienh lorz jauv zorqv Yesu nyei dorngc, mv baac ninh lorz jauv naaic gaax Yesu, muangx gaax Yesu gorngv nyei jauv se zuqc nyei fai, dorngc nyei fai. Liuz hnangv nor maaih dauh Faa^li^si Mienh daaih taux naaic gaax Yesu, Yesu aac, zinh ndaangc yie mbuo maaih nyei leiz camv nyei oc, 300 lengh diuc leiz. Mv baac Yesu mv dorh mv deix 300 lengh diuh leiz daaih gorngv. Mv baac Ziouv Yesu dau ninh dongh mv deix i diuh leiz hnangv. Mv baac zien Mose daaih fiev daaih benx 10 diuh leiz-latc. Liuz nor Ziouv Yesu daaih benx i diuh. Liuz nor Ziouv Yesu longc mv deix i diuh leiz-latc fai 10 diuh leiz-latc yiem Mose fiev daaih nyei ziangh hoc mbuox taux mv deix Faa^li^si gorngv, mbuo hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh mienh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Naaiv se mv zeiz gorngv haaix dauh gorngv, Ziouv Yesu ganh gorngv mbuo hnamv Yesu ndongc haaix camv. Mbuo mv haih gorngv taux mbuo gorngv, o, meih zuqc, meih zoux zuqc doz mienh, meih zuqc hnamv gauh camv deix. Wuov dauh se hnamv gauh zoqc deix, wuov dauh se hnamv hnangv longc hnangv nyungc za'eix hnamv Tin-Hungh fai. Mbuo mv haih nor gorngv, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou, Ziouv Yesu dau daaih Faa^li^si nyei mienh gorngv taux hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh mbu'ziex camv tingx daaih horpc oc. Yiem naaiv mbuo buatc maaih i joux waac ih hnoi mbuo gorngv nyei da'yietv joux, mbuo gorngv taux Ziouv Yesu longc 10 diuh loz-leiz-latc dau bun njaaux leiz nyei fin-saeng. Mbuo buatc hnangv nor, o, naaiv laengz zingh ong nzuonx njang mangc duqv hiuv, baac daaih yie doqc dorngc nzaangc nor se maiv dorngx guaix. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv taux dongh deix Ziouv Yesu longc 10 diuh leiz-latc dau taux Faa^li^si, gorngv taux hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo doqc mangc Matv^taai Sou oc. Nor tov liuz tengx yie faan deix mbuo jorn. Mbuo buatc yiem naaiv nyei 22 zaang Matv^taai Sou, 34 taux 38 benx zuqc daauh diuh leiz-latc. Ziouv Yesu gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oix zuqc hnangv haaix nor camv mbu'ziex. Liuz nor mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv hnamv Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv. Yiem naaiv ninh gorngv, Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu zoux bun Saa^du^si Mienh maiv maaih waac dau, ninh mbuo ziouc gapv zunv daaih. Ninh mbuo nyei guanh maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh gorngv oix nduov Yesu gorngv dorngc waac. Ninh ziouc naaic gaax, Fin-saeng aac, yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Mbuo buatc 37 wuov Yesu dau nyei waac ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, yaac longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv taux liuz naaiv deix se hlo jiex, gauh longc jiex, gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. O, mbuo buatc hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih hnangv nor. Gorngv taux naaiv i nyungc, da'yietv nyungc hnamv mbuo ganh. Mbuo hnamv daaih mbuo longc nzengc hnyouv hnamv mbuo ganh nyei fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh hnamv mbuo ganh yaac longc mv nzengc hnyouv hnamv mbuo ganh. Aa, se gorngv mbuo longc mv nzengc hnyouv hnamv taux mbuo ganh nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh? Liuz nor se gorngv mbuo haih longc nzengc hnyouv hnamv taux ganh nyei mienh nor, mbuo yaac haih longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc dongh mv deix Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, longc nzengc meih nyei za'eix weic Tin-Hungh. Ninh gorngv longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv. Ninh gorngv hnamv mienh, ninh gorngv hnamv Ziouv oix zuqc maaih cong-mengh. Ninh gorngv hnamv Ziouv mv baac zuqc maaih cong-mengh, longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Hnangv naaiv deix i diuc, i diuc fai buo diuc mv deix leiz haaix diuc gauh longc jienv jiex, mbuo mienh muoz-doic hnamv Tin-Hungh fai hnamv ganh fai hnamv laangz zong mienh fai hnangv nor dongh deix yietc buo diuc naaiv, haaix nyungc gauh longc jienv oc. A'jang mbuo buatc Ziouv Yesu dau ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh caux longc nzengc za'eix. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv Tin-Hungh longc nzengc za'eix. Hnangv nor mbuo buatc hnamv Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo buatc Aa^laa^mbaa^ham oc. Aa^laa^mbaa^ham, Tin-Hungh mbuox ninh, meih dorh meih nyei dorn I^sakc mingh fongc horc bun yie. Ninh hnamv liuz yie ganh nduqc dauh dorn hnangv. Yie ganh nyei nduqc nduqc dauh dorn hnangv, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox yie, dorh mingh fongc horc bun Tin-Hungh, weic zuqc loz-hnoi fongc horc bun Tin-Hungh hnangv nor. Dorh mingh aqv, daic aqv. Daic daaih buov, buov liuz bun ziec naaiv deix hmei ndaang taux Tin-Hungh wuov. Hnangv mbuo buatc Aa^laa^mbaa^ham ninh hnangv nor zoux, ninh muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac, hnangv caux hnamv Tin-Hungh longc nzengc cong-mengh. Ninh mbuox ninh dorn jaax ndorm jiez sin ziouv nyei, mbuo mingh wuov jiex caux Tin-Hungh gorngv waac, ziec bun Tin-Hungh. Ninh yaac mv mbuox taux ninh nyei dorn gorngv mbuo hnangv haaix nor ziec. Liuz nor mingh taux ndaamv-jaux, ninh gaeqv zaangh daaih, bun ninh dorn paanx daaih nyiex jienv mi'aqv, faaux jiex mbong. Mingh gau lamh daaih taux mbong aqv, ninh nyei dorn I^sakc naaic gaax, Aa Die aac, mbuo gorngv buov ziec Tin-Hungh daaih fongc horc bun Tin-Hungh naaiv, naaiv mv buatc haaix nor maaih saeng-kuv. Mv buatc haaix nor maaih saeng-kuv naaiv, die hnangv nor longc haaix nyungc ziec bun saeng, mbuo nyei Tin-Hungh? Ninh nyei die Aa^laa^mbaa^ham gorngv, Dorn aac, mbuo mv hiuv duqv gorngv Aa^laa^mbaa^ham hnangv nor dau duqv cuotv joux waac, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv nyungc, mbuo hnangv nor dau. Yie hnamv daaih yie ganh nor daaih wuom-mueic ndortv ndaangc dau mv joux waac nzueic bun ninh nyei dorn nyungc, nyiemv ndaangc cingx daaih dau nyungc. Mv baac mbuo buatc, mv hiuv duqv Aa^laa^mbaa^ham nyiemv fai mv nyiemv, mbuo buatc Ging-Sou ninh mv buatc ninh nyiemv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Aav dangh mingh taux wuov Tin-Hungh ganh mbenc ziangx. Liuz mingh taux wuov zorqv zaangh daaih, zorqv ninh nyei dorn ndoh jienv wuov zaangh. Nor ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn ziec Tin-Hungh se hnangv naaiv aqv. Ninh ziouc baeng ninh nyei nzunc daaih oix nzopv ninh nyei dorn aqv. Tin-Hungh cingx daaih mbuox Aa^laa^mbaa^ham, Meih dingh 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 dingh. Meih maiv duqv hnangv nor zoux. Meih buatc nyei, wuov maaih wuov maaih dauh yungh, wuov maaih wuov jorng kuaix jienv wuov, an jienv wuov, meih zorqv dauh yungh daaih ziec duqv aqv. Mbuo mangc dongh mv deix jauv naaiv, mbuo gorngv taux hnamv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv naaiv, Aa^laa^mbaa^ham nyei dorn ndoqc yietc dauh hnangv ninh yaac laengz bun. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei naaiv hnamv nzengc Tin-Hungh. Yie ganh nor yie daic douc mv duqv, yie tov zuiz aqv Tin-Hungh. Se gorngv yie nduqc dauh dorn hnangv, zinh ndaangc yie gorngv taux naaiv yie tov gorngv dien nyei nyungc zeiv. Yie mbuo maaih nzunc yie mbuo jueiv taux gauh doic mbuo hiuv duqv nyei, mv baac yie hnangv nor gorngv. Taux gauh doic, ninh nyei doic guangc maengc mingh. Dauh doic nyei die, yie gorngv mbuox ninh, yie maaih i dauh dorn. Se gorngv meih nqemh nor, yie bun dauh, yie mv baac bun duqv nyei, weic zuqc yie bun dauh ninh, yie aengx maaih dauh nyungc. Naaiv ninh yaac mv dau yie aqv. Se gorngv mv daaih ninh gorngv, Ov, duqv nyei, yie gengh longc oc, mbuo mingh lorz janx zoux sou aqv nor, yie hnamv daaih yie mv haih nyanc, yaac zuqc bun nyei, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie maaih dauh nyungc. Se gorngv yie nduqc dauh hnangv nor, o, yie mv haih maaih doic gorngv oc. Nduqc dauh hnangv nor yie gorngv mv duqv. Aa, daaih ninh gorngv gengh longc nor, yie mv haih bun nor nyaiv haic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv, naaiv jienv nyei gorngv taux hnamv Tin-Hungh naaiv, weic zuqc mv dauh mienh naaiv ninh caux yie benx kuv loz-gaeng doic wuov zanc nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, mv gunv maaih haaix nyungc buonc hnyouv nyei jauv fai, maaih haaix nyungc naanc zingh fai, maaih haaix nyungc duqv longx fai duqv ciouv hnangv nor, mbuo yaac za'gengh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Yie buatc mbuo mienh muoz-doic maaih nyungc hnyouv nyei mienh muoz-doic. Yie buatc mbuo maaih nyungc hnyouv, mbuo cingx daaih za'gengh zunv naaiv mienh muoz-doic. Ih zanc hungh jaa ninh mv gunv taux meih gorngv mbu'ziex, Da'faanh meih daaih ceix Tin-Hungh mv baac ninh gunv jienv nyei oc. Ninh gunv jienv meih zuqc bieqc leiz-baaix dorngh daaih, meih mv duqv zueiz naaiv doic. Ei ninh gorngv juqv ndorqc juqv ndorqc, taux mbuo guon jienv mbuo nyei nza'baengc. Dongh naaic hungh jaa nyei leiz corc se maaih mv deix leiz gunv jienv nyei, mv baac ninh mv gunv gorngv meih mbu'ziex dauh hnangv ih zanc nor mienh muoz-doic. Liuz nor mbuo daaih duqv nyei mienh muoz-doic daaih ceng Tin-Hungh. Liuz nor mbuo mangc buatc, mbuo mangc yiemc Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou oc mienh muoz-doic. Mbuo buatc da'hmz zaang yiem da'nyeic yiemc mingh taux da'faam yiemc dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, meih hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh weic ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh ninh gorngv hingh jiex baamh gen mi'aqv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh ninh gorngv haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov deix. Hnangv ih zanc ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv nor, ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc oc. Se gorngv yiem gu'nguaaic mbuo mangc yiem gu'nguaaic ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Liuz nor mbuo buatc yiem naaiv ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv nor hnamv, yiem naaiv mbuox duqv mengh aqv. Mbuo ei jienv ninh nyei lingc, ninh gorngv taux mbuo ei jienv ninh nyei lingc, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh nyei lingc. Ninh gorngv hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz benx bun cing mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv ih zanc mbuo jiu-baang doic, mbuo jiu-baang doic, meih hnamv yie, yie hnamv meih. Naaiv mbuo jiu-baang doic. Liuz mbuo hnamv benx mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv, bun cing mbuo hnamv taux mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Weic zuqc mbuo hnamv mbuo dauh dauh mouz dauh, mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv nyungc ninh gorngv. Se gorngv mbuo bun cing mbuo aengx nzorng mbuo ganh nyei jiu-baang doic nor, meih mv bun cing gorngv meih mv hnamv Tin-Hungh, weic zuqc naaiv jiu-baang doic naaiv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv taux yiem Ging-Sou ninh gorngv naaiv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Aeqv, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hnamv mouz dauh yiem zuqc nyei jiu-baang naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Hnangv nor bun cing Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv nor jienv nyei. Ninh gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh se oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux bun mbuo hnamv Ziouv. Ninh gorngv bun mienh haih zieqv duqv gorngv dauh mienh hnamv Tin-Hungh. Ninh gorngv yaac dongh haiz Tin-Hungh nyei lingc yaac ei jienv zoux wuov deix mienh. O, dongh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei lingc, mbuo ei jienv zoux, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz la'guaih yiem, la'guaih zoux, mv zeiz. Dongh wuov Tin-Hungh hatc wuov deix mbuo yaac ei jienv zoux. Daaih bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei hnangv nor, dongh deix Ging-Sou ninh porv mengh mbuox mbuo gorngv taux hnamv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc yiemc Yo^han Sou oc, 14 zaang 21 yiemc ninh gorngv, haaix dauh zipv yie nyei lingc ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv taux, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, Yesu mbuo yaac hnamv. Se gorngv mbuo hnamv Yesu nor, jiu-baang doic mbuo yaac hnamv. Aeqv, Tin-Hungh nyei leiz mbuo yaac a'hneiv nyei ganh. O, mbuo mienh muoz-doic maaih deix mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv nangc a'hneiv Tin-Hungh nyei leiz, weic zuqc haaix nyungc aqc haic bun mbuo, la'nyauv haic bun mbuo, mv nyungc yaac gorngv zoux mv duqv, wuov nyungc gorngv zoux mv duqv, naaiv yaac nyanc mv duqv, wuov yaac nyanc mv duqv, naaiv yaac mingh mv duqv, wuov yaac mingh mv duqv. Haiz la'nyauv nyei bun mbuo nyungc. Se gorngv mbuo se gengh zien-zien nyei maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo hnamv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, mv deix jauv maiv aqc bun mbuo. Haiz hungh heic nyei gan oc. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv se benx da'yietv diuh, 10 diuh leiz nyei benx yietc diuh, benx da'yietv diuh mi'aqv. Aeqv, mbuo mangc da'nyeic diuh oc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc da'nyeic diuh, Yesu fih hnangv nyei dau bun Faa^li^si Mienh hiuv duqv taux gorngv da'nyeic diuh benx haaix nyungc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv da'nyeic diuh yiem naaiv nyei Matv^taai Sou 22 zaang, mbuo mangc 39 taux 34 ninh gorngv, 39, 34 yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv, da'nyeic diuh yaac Fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ninh gorngv, liuz nor mbuo buatc dongh mv deix ninh gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv ninh gorngv waac longc naaiv deix i diuh benx gorn. O, dorh ziex Tin-Hungh. Mose njaaux leiz-latc naaic yietc zungv Tin-Hungh douc waac mienh fiev leiz-latc 300 lengh diuh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv longc Mose fiev deix 10 diuh benx gorn. Wuov deix mbuo mv gorngv aqv, mv baac 10 diuh dongh wuov Tin-Hungh bun Mose nyei jiex Sinaai Mbong ndaam jienv njiec daaih wuov deix 10 diuh zorqv mv deix benx gorn daaih mbuo hnamv Tin-Hungh. Se hnangv nor liuz da'nyeic joux waac, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo mienh muoz-doic. Yie buatc mbuo mienh muoz-doic maaih nyungc, maaih nyungc jauv, maaih nyungc hnamv mienh nyei hnyouv camv nyei. Buatc mbuo sieqv dorn naaic oc, buatc norm fai buatc mbuo mbiouh mbiouh nyei gorngv waac, laanh hnamv laanh gorngv waac orn hnyouv doic, gorngv waac korv-lienh doic, taaih jin doic. Haaix dauh mun buatc mbuo caux jienv mun, buatc haaix dauh nzauh caux jienv nzauh, maaih baengc mbuo tengx jienv daux gaux. Naaiv longx haic. Yie mbuo m'jangc dorn zuqc hoqc aqv. Yie mbuo m'jangc dorn zuqc hoqc gan jienv mbuo sieqv dorn nyei dauh mbiec yangh, oix zuqc jiez gorn aqv. Yie mbuo zuqc maaih hnangv mbuo nor mingh wuov ndaangc. Mienh muoz-doic, naaiv longx haic dongh deix hnamv doic nyei jauv. Ninh gorngv da'nyeic diuh se mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Ninh gorngv taux yie naaiv, ninh gorngv Mose caux yietc zuangx douc waac mienh, ninh gorngv, gorngv njaaux nyei jauv oix zuqc hnamv mienh. O, yietc zungv naaiv, oix zuqc hnamv mienh nyei jauv. Naaiv benx jienv haic mbuo mienh muoz-doic. Liuz ninh gorngv hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh benx mbuo nyei gorn-baengx sienx Yesu nyei jauv aqv. Hnangv nor jienv nyei ninh gorngv naaiv deix i diuh leiz mbuo baamh mienh hnamv mbuo nyei buoqc zaangc caux hnamv mienh. Mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh naaic, maaih deix naaic ninh mbuo hnamv ninh mbuo buoqc zaangc camv gorngv mv fungc aqv. Ninh mbuo hnamv mbuo nyei zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo nyei loz buoqc zaangc mbuo yaac haih hnamv nyei. Liuz nor, dongh taux mbuo sienx wuov nyungc mbuo yaac hnamv nyei, mv baac dieh nyungc buoqc zaangc mbuo yaac mv hnamv aqv. Aeqv, caux sienx dieh nyungc buoqc zaangc nyei jauv mbuo yaac mv hnamv. Liuz mbuo buatc ih zanc hnangv nor, se dongh Ziouv Yesu ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac zuqc hnamv mbuo nyei Tin-Hungh longc nzengc hnyouv hnamv. Yiem da'nyeic joux ninh gorngv hnamv mienh hnangv hnamv mbuo nor, mbuo yaac zuqc hnamv mbuo Yesu mienh lomh nzoih oc, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh oc. Ninh gorngv dongh mv deix ninh gorngv weic zuqc naaiv benx leiz-latc nyei jauv bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh haih gan duqv zuqc, lorz duqv buatc, haih yangh duqv zuqc jauv. Naaiv Tin-Hungh njaaux mbuo se hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc. Lomaa Sou oc, 13 zaang da'juov mingh taux 10 yiemc, dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv leiz-latc gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh yaac maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv deix oc caux yietc zungv leiz-latc nzutv zunv gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor oc. Ninh gorngv taux dongh mv deix naaiv yietc i buo nyungc fai biei nyungc njiec daaih naaiv, mv deix nzutv zunv mbuo mv zoux mv deix se weic zuqc mbuo hnamv mienh. Ninh gorngv, weic zuqc mbuo mv zoux mbuo jauv nor, mbuo mv nimc mienh, mv zoux nyungc, mv zoux waaic jauv bun mienh naaiv, bun cing mbuo hnamv mienh nyungc. O, mbuo mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo buatc mv deix sou camv nyei yiem ndau mbuo Facebook naaic. Ninh mbuo mv deix sou naaiv yie haiz daaih mangc, yie haiz ziex nzunc haiz mun taux hnyouv, yie hnamv daaih mbuo buatc. Buatc mienh nyei nyaanh ni maaih, yie buatc maaih dauh m'sieqv dorn, ninh hnengx mbuoqc ga'naaiv, caux hnengx jienv ninh m'sieqv dorn nyei jorngx, dapv nyei nyaanh camv nyei. Ninh kungx hnamv gorngv, o, ninh nyei wuov norm mbuoqc naaic benx la'fapv hnangv. Ninh taux wuov la'fapv tongv, ninh zorqv norm mbuoqc guangc la'fapv tongv nyei, ninh buix jienv ninh m'sieqv dorn nyei jorngx mingh. Nor mv baac ninh maiv zeiz hnangv naaic. Mingh taux zorqv ninh m'sieqv dorn nyei jorngx dapv jienv la'fapv tongv, hnengx jienv la'fapv mbuoqc norm mbuoqc mingh mi'aqv. Maaih dauh nzaaux ndongh maaic nyei fu'jueiv taux wuov daaih mangc, yuv naaic, buatc m'sieqv dorn buix nyei jorngx nyei naaic, ninh zorqv daaih koi mangc, buatc gu'nyuoz nyaanh zamh-zamh nyei. Ninh ziouc zorqv norm jorngx daaih an jienv ninh sin gu'nyuoz zueiz jienv naaic zuov. Zuov Gau nor dongh wuov guaengx lorqc. Ninh haiz duqv ninh guangc la'fapv mv baac guangc zuqc ninh ganh nyei jorngx wuov dauh mienh daaux sin daaih naaic, mbienv la'fapv tongv buatc naaic, daaih dauh fu'jueiv, meih mv buatc nyei jorngx, yie guangc la'fapv mv baac guangc dorngc guangc zuqc nyei jorngx mingh. Ga'nyiec maaih deix baav nyaanh. Dauh fu'jueiv gorngv, dongh naaiv saah, meih zieqv gaax zeiz nyei fai? Ninh gorngv, zeiz nyei. Naaiv se benx nyei jorngx. Zorqv gu'nyuoz deix nyaanh daaih bun nzuonx dauh fu'jueiv, fu'jueiv longx longx, yie mv longc meih nyei nyungc. Mienh muoz-doic, ndortv zuqc mbuo nor hnangv nor. Ndortv zuqc yie nor, nza'heix nanv jienv norm jorngx aqv tiux mi'aqv nyungc. Weic zuqc se gorngv daaih buatc jorngx nor, mbuo se daaih ok deix nyei. Mv baac aengx koi daaih gu'nyuoz nyaanh zanc-zanc nor, yie hnangv daaih biaux ndaangc nyungc, buatc tov zuiz oc. Naaiv hnangv mienh hnangv hnamv ganh nor, mienh nyei ga'naaiv dingh laaih mbuo yaac korv-lienh taux mienh nyei oc. Mienh nyei ga'naaiv ndortv mbuo yaac korv-lienh taux, mbuo zorqv daaih siou jienv. Mangc gaax dangh ninh longx mbuo zuqc funx nzuonx bun ninh. O, naaiv buatc longx haic, maaih yietc nyungc. Yie gorngv taux hnamv mienh nyei jauv naaiv se mv nangc zeiz bieqc deix nyei eix leiz, mv baac se gorngv taux dien nor eix leiz naaiv hnamv mienh se dongh naaiv. Mbuo laangz zong mienh ni, mbuo jiu-baang doic ni, maaih haaix nyungc dingh laaih, maaih haaix nyungc haih zoux daaih bun mienh waaic, zoux daaih bun mienh mun nyei jauv oc. Mbuo simv nqoi hnangv ih zanc nor, dongh deix ninh gorngv leiz-latc se nzutv zunv hnangv nor gorngv aqv. Ninh gorngv dongh deix. Liuz mbuo buatc jienv nyei dongh deix Ging-Sou nyei waac, mbuo aengx mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc da'nyeic, wuov da'yietv Ko^lin^to Sou, mbuo buatc hnamv mienh nyei jauv. Yiem naaiv mbuo buatc jienv nyei, mbuo jangx jienv mv yiemc Ging-Sou naaiv, yie tov mbuo mienh muoz-doic haih jangx duqv nor, mbuo jangx an jienv mbuo nyei hnyouv. Fingx Gong-Zoh Sou, da'yietv Gong-Zoh Sou 13 zaang naaiv gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Yie haaix zanc yaac jangx taux deix Ging-Sou yiem nyei maengc. Liuz nor mbuo mangc 13 zaang oc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix mingh taux da'cietv ndaauv deix nyei. Yiem naaiv ninh gorngv taux dongh deix hnamv mienh nyei jauv. Ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh, ninh gorngv, ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv taux zien leiz hnangv. Yiem naaiv ninh gorngv, liuz se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. O, dorh diec Tin-Hungh mbuo mienh muoz-doic, maaih noic. Maaih noic longx nyei oc. Yie buatc nor yie gorngv dien wuov laai nyei dorc. Yie jangx zuqc wuov zanc wuov maaih nzunc oc, maaih nzunc norm taux gorngv haaix nyungc buatc wuov, yie maaih noic nyei. O, yie mangc naaiv gengh maaih noic nyei jauv gengh njaaux taux yie yaac oix zuqc hnangv nor maaih noic nyei jauv. Wuov ziepc seng wuov dauh, buatc ninh gorngv waac, i hmuangv naaic gorngv waac buatc ninh maaih noic nyei. Yie haaix zanc zorqv deix waac daaih jangx yiem jienv yie nyei maengc hnangv nor. Hnangv yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv hnyouv suonc bun mienh. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mienh gorngv waac naaic mv longx bun mbuo oc. Maaih deix mienh haaix zanc gorngv longx nyei, mv baac mbuo hnamv haic maiv longx nyungc. Hnangv mbuo hnangv nor zoux, maaih deix mbuo dau nzuonx yaac maiv longx aqv. Liuz nor se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh nor lorh nor, mv gunv mienh gorngv daaih longx fai maiv longx, mv baac mbuo haih hnamv longx nyei bung daaih longc. Ninh gorngv, liuz hnamv mienh oc, maiv maaih mueic jieqv, maiv ceng-hlo nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mienh nor mbuo yaac mv ceng-hlo. Mv gunv mbuo maaih deix mbuo yiem jiu-baang naaiv maaih deix mbuo gauh maaih cong-mengh hnangv nyei oc. Maaih deix mbuo yaac hnangv gorngv mbuo nyei bank fai mbuo nyei ธนาคาร wuov yaac hlang nyei, mv baac mbuo yaac mv ceng-hlo. Maaih deix mbuo yaac cong-mengh yaac hlang nyei, mv baac mbuo mv ceng hlang. Maaih deix mbuo ziangh duqv maaih gorx-faanx longx nyei, mv baac mbuo mv taaih mbuo ganh nyei gorx-faanx. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, liuz nor mbuo laanh tengx laanh, mbuo longc daaih yietc zungv daaih weic fu-sux Tin-Hungh oc. Ninh gorngv hnamv mienh maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. O, mienh zoux dorngc, o, mbuo mienh muoz-doic, gorngv jangx zoux dorngc nyei sic nor, yie hnamv daaih mbuo jangx yie, yie nyei dorngc naaic camv gorx bun jiu-baang doic. Mbuo jangx zuqc maiv haih la'kuqv aqv, mbuo yaac njormh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun jiu-baang doic la'kuqv taux dongh yie zoux dorngc mbuo nyei jauv. Aeqv, mbuo ganh yaac la'kuqv, laanh tengx laanh la'kuqv, bun laanh dongh wuov laanh zoux dorngc mbuo laanh nyei jauv, mbuo la'kuqv bun doic. Yie yaac se maaih nyei, maaih deix mbuo zoux dorngc yie yaac maiv jangx taux. Hnangv nor bun mienh muoz-doic mbuo benx haih benx duqv jiu-baang doic mbuo zuqc la'kuqv taux wuov laanh zoux dorngc laanh nyei jauv, mbuo mv daaih jangx taux, mv baac mbuo jangx taux longx nyei jauv, dongh mbuo Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo nduov la'kuqv taux, mv duqv jangx taux mienh zoux dorngc nyei sic. Mbuo ganh hmuangv doic yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo nyei hmuangv doic maaih mbuo zoux nqox nyei mienh zoux dorngc auv gauh camv. Yie nor zoux dorngc sieqv dorn camv nyei oc. Maaih deix buatc ninh yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei wuov laengz diev nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei. Maaih deix ninh yaac zoux dorngc yie nyei, yie yaac zuqc longc noic nyei diev. Hnangv nor mbuo hmuangv doic, mbuo taux Tin-Hungh liuz, mbuo taux jiu-baang doic, se gorngv mbuo maaih deix Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo taux liuz jiu-baang doic, mbuo yaac haih maiv jangx taux dorngc nyei jauv nor, mbuo aengx taux hmuangv doic yaac fih hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, laanh mv jangx laanh zoux dorngc nyei sic, mbuo la'kuqv mingh. Maaih deix ziangh hoc mbuo maiv haih la'kuqv, mv baac mbuo tov Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu tengx mbuo haih la'kuqv, weic zuqc dongh mv deix se benx Ziouv Yesu nyei waac, Ziouv Yesu njaaux mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor yiem mienh muoz-doic. Mbuo buatc maaih i buo joux nzutv nor nyei waac, conclusion bun mbuo mienh muoz-doic. Da'yietv joux ninh gorngv, da'yietv diuh leiz-latc oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Da'yietv diuh leiz-latc aqv, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo longc nzengc hnyouv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, Singx Lingh. Da'nyeic diuh ninh gorngv, da'nyeic diuh oix zuqc hnamv mienh hnangv, hnamv ganh nor, ninh gorngv hnamv dieh dauh mienh, hnamv mbuo ganh hnangv nor. Yie haiz mv nangc hiuv duqv, haaix zanc haih mbenc duqv gorngv taux hnamv ganh nyei jauv. Maaih deix mbuo mv nangc hiuv duqv hnamv taux mbuo ganh ndongc haaix. Mv baac longc jienv nyei hnamv ganh, mv baac jienv nyei joux waac ninh gorngv, da'faam joux ninh gorngv hnamv Tin-Hungh oix zuqc longc za'eix nyei hnamv oc. Longc mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo zuqc maaih za'eix, longc za'eix hnamv taux mbuo nyei Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Se laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang doic, dongh deix se benx Tin-Hungh nyei waac ziepc diuh loz-leiz-latc. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu dorh daaih bun nqoi zoux i diuc, daaih bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv jiu-baang doic, hnamv mienh muoz-doic. Hnangv nor nor mbuo daux gaux dien oc. O yie mbuo Tin-Hungh lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Yesu Tin-Hungh, Singx Lingh yaac bun deix Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haih hiuv duqv, haih mengh baeqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh se mv gunv sienx meih, mv baac yie mbuo nqorngv-famv jangx maiv duqv meih Ziouv nyei waac. Tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv jiu-baang doic haih jangx duqv deix Ging-Sou nyei waac an jienv yie mbuo nyei maengc, tengx yie mbuo haih hnamv meih Ziouv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc za'eix hnamv meih Ziouv Tin-Hungh, yaac hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor hnamv jiu-baang doic. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, fungx deix daux gaux nyei waac an Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien dorh ziec Ziouv Yesu Giduc mbuo daux gaux. Aamen. Diex hnoi Tin mbuo doic buangh jiex oc. Tin-Hungh ceix fuqv.